dzisiaj mam dla Was dwie figurki od Ace Toys, a jest to Tumbler i Hiccups, czyli ich wersja Cliff Jumpera i Hubcapa. Także tutaj, jak widzicie, pudełka mam, które się składają w taką formę. Te figurki także należą do niesławnych, powiedzmy, figurek, że jest do nich trochę krytyki. Moim zdaniem nie do końca. Jak widzicie, to mój kotek, coś mu nie pasuje. Nie do końca uzasadnionej, ale no, na pewno wyglądają dziwnie i niestandardowo, że tak powiem. Także tak wyglądają tu z boku. Także jak widzicie, tu mamy takie fajne rysunki. A w samych pudełkach oprócz figurek mamy jeszcze inne ciekawe rzeczy. Więc przesunę może pudełko do tyłu i pokażę Wam, co było w środku oprócz samych figurek. Coś takiego. I coś takiego. I jak widzicie, są tu formy, w których były figurki. Ja już te figurki wyjąłem, oczywiście są tutaj z boku, ale mamy coś takiego. I same te plastikowe pudełka są identyczne, ale mamy troszeczkę inne akcesoria. Ale może pokażę Wam na przykładzie tego, które jest od tego, jak to wygląda w środku. Czyli jak widzicie, tu pod spodem mamy schowane takie coś. Całość jest dosyć sztywna, więc może nie chcę pociągnąć tak w kamerę, więc zsunę to z boku. Dobra. Czyli zdjąłem tą podstawkę. To jeszcze, ja w sumie tego nie podłączałem, ale zakładam, że może się zsuwać jakoś tak, tworzyć coś takiego. Zobaczymy, do czego to może być potrzebne potem. I tu mamy w takiej folice formę, w której była figurka. I mamy małe działko, duże działko i w tym przypadku taką małą część. Więc ja, jako że małego działka nie mam pod ręką, wyjmę je. O, siedzi strasznie. No właśnie. Dobra, jest. A duże obecnie zostawię. No i potem możemy sobie to złożyć, nasunąć tą folię i trzymać sobie, ale ja to ustawię na bok, więc co tu mamy? Mamy takie dwie części, które na chwilę odłożymy na bok. No i mamy jakiś taki stand, gdzie zakładam, że ta figurka może być podłączona. To sprawdzimy później. Pewnie działa do innych figurek. Możemy mieć coś takiego, że stoi ona pod takim plastikiem, co nam chroni od kurzu, więc no jest to ciekawe. Mi się wydaje, że fajnie to będzie wyglądało, jakby włożyć tu figurkę z generacji pierwszej, żeby była pod tym. Właściwie to spróbuję coś przynieść teraz. To jest mój Repaint Sideswipe'a, połączenie G1 i G2 i wow, załóżmy, że macie bardzo wartościową figurkę, której nie chcecie, żeby upadła tak jak teraz, więc możecie ją ustawić tu, chociaż widzę, że niestety nie jest zbyt płasko, więc musiałaby być taka figurka, która może stać na takich nierównościach. I macie coś takiego, ochroniona przed kurzem, bardzo fajny. Ja pewnie nie będę z tego korzystał w ten sposób, ale miło, że jest jakaś opcja. Także odłożymy to na bok i może przyjrzymy się samym figurkom. Tak wyglądają w formie pojazdów. W tej formie są praktycznie identyczne, różnią się głównie kolorem. Jeżeli chodzi o rozmiar, tak się mają do autobotów, samochodów, także no, są to mniejsze figurki. Jeżeli chodzi o skalę samochodów. Mi aż tak bardzo to nie przeszkadza, ponieważ głównie zależy mi na skali robota. Czy może, no odbiegają trochę skalą, niestety, ale nie jest to jakoś tak straszne, no nie przeszkadza mi. I co ciekawe, jeżeli postawimy obok nich ludzi takich, to wydaje mi się, że nawet ta skala bardziej jest odpowiednia dla tych figurek niż ta skala. Przynajmniej tak mi się wydaje, że to bardziej skalą pasuje do samochodu niż to wydaje się trochę za duże do tych ludzi. No ale to taka mała uwaga. I wróćmy do tych figurek. Są moim zdaniem w tej formie fajne. To jest chyba samochód, na którym wzorowany jest Cliff Jumper, czyli oryginalny Cliff Jumper z generacji pierwszej był z serii, która miała zdeformowane kształty. To się nazywało Super Deformed. I tak naprawdę chyba to jest jego bazowa forma, także mamy tu
jakieś takie charakterystyczne dla niego elementy, jak tutaj ten spoiler i przód. I koła są gumowe i to wszystko tu, to chyba też, to nie wiem, ale na pewno drzwi i tu ta część są metalowe. To chyba jest plastik. Także jest dosyć ciężki, jest naprawdę, nawet wydaje mi się, że jest trochę cięższy od Bluestricka. Także fajna sprawa. Koła są gumowe, tak jak mówiłem, tak wygląda od spodu. Także, o, tu mam to działko, którego szukałem. Także jest możliwość chowania tego działka. Co prawda nie ma tu jakiegoś oficjalnego wtyku, ale jak widzicie, te nogi możemy tak sunąć, żeby po prostu trzymało się. Także taki mały bonus. I może przejdźmy do transformacji. Figurki ładnie jeżdżą, więc nie wiem od którego zacząć. Być może zacznę od tego, bo na nim najwięcej robiłem. Także jeszcze chciałbym, żebyście zwrócili uwagę na ten element tu. Tutaj mam jakby kawałek plastiku, czy farby starty. Tak samo tutaj, chociaż tutaj trochę mniej. I tak, to jest tarta farba. Także chcę wam pokazać, dlaczego tak jest konstrukcyjnie, więc ja troszeczkę odjadę kamerą, żeby miał więcej miejsca na transformację. Wyjmę to działko. I teraz tak, zamieniając go w tryb pojazdu, można się troszeczkę, powiedzmy, że pogubić. Jeżeli się trochę źle dosunie te wszystkie elementy, to może się wydawać, że on się źle składa, ale jak widzicie, może on być złożony dosyć równo. Wszystko tutaj i co ważniejsze, może bez problemu jeździć. Tak samo ten. Także trzeba po prostu tylko mieć pewność, że się wszystko dosuwa tak jak trzeba. No i transformacja nie jest zbyt trudna. W ogóle w dużej mierze moim zdaniem bazuje na Masterpiece Bumblebee. Także żeby ją zrobić, to ojejku, będzie jęczał w tle, przykro mi. Albo nie, coś z nim muszę zrobić. Znowu, pacyfikacja, przepraszam. Proszę przeprosić widzów. Proszę przeprosić widzów. No, może sam powiesz coś, sam zmienisz robota, co? No. Także widzicie, to jest to jękadło, które mi jęczy w tle. No, może jak będzie na filmie, to się trochę uspokoi. Dobrze, to gwiazda już poszła, zostawiła ślady łapek, ale jest ok. Więc sama transformacja. Jak widzicie, teraz jest wszystko dosyć dobrze szczepione, więc żeby zacząć, musimy znaleźć jakiś taki punkt. Mi się wydaje, że może to będzie ten punkt, że odczepimy tą część tu i tu. To nam pozwala trochę podnieść wszystko do góry. Teraz te dłonie tu i od razu musicie zobaczyć, jaka jest głowa. Posiada on kilka głów i chciałem pokazać, że ta też się mieści w trybie pojazdu. Teraz musimy może odczepić przód. Przód jest tutaj dosyć mocno szczepiony. Tutaj jest to połączenie dosyć mocne, ale jak odczepimy, to jak widzicie, większość się rzeczy odblokowuje. I teraz tak, to może przesuniemy trochę na bok, żeby mieć więcej miejsca. Coś takiego mamy. I teraz musimy, zanim cokolwiek tu zrobimy, najlepiej jest tym pasem przejechać maksymalnie w tą stronę. Tu wsuwamy tak. I teraz dzięki temu, podobnie jak w Bumblebee, możemy to przesunąć do przodu. No i teraz dosuwamy te części tu, te części tu. Tutaj patrzymy, żeby głowa była obrócona w dobrą stronę. Tu te części nam się chowają w ten sposób. I teraz też mogę to zrobić trochę później, bo to tak naprawdę jest lepiej, jak zostaje, jak widzicie, jak zostaje tutaj przepchane w ten sposób, bo potem będzie mogło leżeć na innych częściach. I nie wiem, czy zauważyliście, pewnie nie, mogę o tym wspomnieć, lusterka są gumowe, także boję się trochę, że w pewnym momencie zostaną urwane, ale póki co trzymają się dosyć dobrze. Także tak, teraz jest, tu bierzemy to, kładziemy, owijamy tą nogę, tak? I może tą część najpierw bierzemy tu, dzięki czemu mamy jakby zablokowaną tą część nogi i to blokujemy, mamy taką stopę wtedy. Bardzo fajnie to wygląda. Bez tego zablokowania tego wszystkiego, całość tu, jak widzicie,
bardzo delikatnie lata, także no nie sprawia to miłego wrażenia, ale no jak widzicie można to dobrze zablokować, więc tylko podczas zmiany jednego trybu w drugi mamy taką nieprzyjemne telepanie się. Tutaj też, więc trzeba uważać, żeby nie uderzyć tym metalem o nic, żeby farba się za bardzo nie starła. Dobra, nogi są zrobione. I teraz tak, ta część tu farby dlatego się starła na tej figurce i na tej też się może zetrzeć, ponieważ oficjalnie ta część tu musi wejść w to miejsce, czyli takie coś. Wsuwamy jedno w drugie, więc to jest oficjalna zmiana. I ja trochę inną transformację preferuję, o tym opowiem za chwilkę, ale może dokończmy wszystko z tą figurką. Wyjmijmy może te pięści, które tutaj mi się coś zacięło. Zazwyczaj wypadają, o, łatwo, a teraz tak niestety jest. Zazwyczaj jak chce się coś pokazać, to nie działa. No i ręce możemy na różny sposób ustawić. Załóżmy, że tak to zrobimy. I oto jest Ace Toys Tumbler, czyli ich wersja Cliff Jumpera. Jedną z ich głów, którą ja uważam za najlepszą. Jest parę tych głów do wyboru, o czym pokażę Wam. I dobra, tutaj to możemy ustawić w ten sposób, żeby to leżało na tym. A żeby to zrobić, to trzeba dokładnie te rzeczy w środku tak dosunąć. I wszystko tu jakoś nam się może zsuwać, tylko o, chyba tak. O, i przez to leży, jak widzicie, na tym. I mamy troszeczkę taki bardziej skompresowany typ robota. I tak wygląda. U mnie się to niestety bardzo łatwo wysuwa, także minus. I tak wygląda Ace Toys Tumbler w oficjalnym trybie robota. Ja go pokażę może obok Bumblebee'ego i troszeczkę zmienię jego transformację. Także tak wygląda obok Bumblebee'ego. Moim zdaniem wyglądają fajnie razem. Jeżeli chodzi o proporcje, to mi się wydaje, że jego ręce są za krótkie. I ten element troszeczkę potęguje to wrażenie, więc możemy zrobić coś takiego, że ominiemy ten element wczepiania tu. I możemy go po prostu, jeżeli wysuniemy troszeczkę to z tyłu, ja go tak właśnie ustawiam, zrobić po prostu coś takiego, że jego pas zaczyna się bezpośrednio pod linią tutaj szyby. No i jakoś to źle z tyłu nie wygląda. Tu mamy troszeczkę to wysunięte, ale no ja figurek z tyłu nie oglądam, więc nawet nie wygląda to aż tak źle z tyłu, więc wersję tej figurki pokażę już z wysuniętym wszystkim do góry, żebyście mieli porównanie. No ale chciałem Wam pokazać, że jest coś takiego do zrobienia. I zanim może jeszcze przejdę do tej drugiej, ponieważ no, Cliff Jumper jest o wiele bardziej znaną postacią, więc on jest tak naprawdę gwiazdą tego filmu, ale oczywiście też będę pokazywał drugą. I mamy do niej parę głów, także to jest jedna głowa. Ona oczywiście jest przykręcona, znaczy normalnie powinna być przykręcona. Ja ją tu zostawiłem tak, że po prostu wyjąłem śrubkę, więc mogę ją swobodnie wymieniać, więc to jest głowa, jedna z głów oficjalnych. Mamy do dyspozycji jeszcze taką głowę, która wygląda dziwnie. Jest taka trochę zdeformowana. No, nawiązuje do kreskówki, do komiksu, nie wiem do czego, ale no nie wygląda to dobrze. Niestety, no tak. Mamy taką opcję. I mamy głowę, w której, jeśli się nie mylę, był w pudełku. Czyli taka głowa, która no może sam z siebie nie wygląda z nią aż tak źle, no ale proporcjonalnie bardzo nie pasuje do innych figurek. Także ją też wyjmę. Ja także zrobiłem głowę, to jest głowa drukowana w 3D i ja mam osobny filmik do tej głowy. Ten akurat egzemplarz może nie jest aż tak do końca dobrze pomalowany, jakbym chciał, ale mamy też taką opcję z taką głową. Dla mnie obecnie wydaje mi się, że będę go trzymał z tą głową i wszystkie te głowy, tutaj ten staw u mnie był bardzo luźny, więc ja musiałem rozkręcić i włożyć do środka troszeczkę jakiegoś papieru i skręcić ponownie, żeby nadać sztywności temu wszystkiemu. Także
Musicie mieć to na uwadze. Dobra, jeszcze muszę tutaj wszystko ustawić tak. No, jako że nie mamy tej blokady, to też potrafi nam się on podczas przesuwania jakoś tak zdeformować. No ale moim zdaniem ostateczny taki wygląd nam to rekompensuje. Dobrze, i może zanim przejdę na akcesoria, to pokażę Wam też tą figurkę w trybie robota obok i zobaczymy dalej. Hej, dogrywam ten moment, ponieważ uważam, że może dalszej części filmu może być słabsza jakość niż bym chciał. Więc to jest jeszcze tumbler z bliska. Ta wygląda stojąc z innymi figurkami. A tutaj stoi Hiccups. Tak wyglądają obok siebie, obok innych figurek. No to dla Was tak zapowiedź. Jest to Cap Crank Toy World. I tutaj z tyłu jest duży Jetfire, którego także niedługo pokażę. Także wracam do dalszej części filmu. I oto Cliff Jumper, i oto Tumbler i Hiccups w trybie robotów. Jak widzicie, jest on trochę wyższy, ponieważ podwyższyłem mu tutaj ten element. Jeszcze raz przypominam, że jeżeli chcecie mieć pewność, że wszystko jest dobrze, to wydaje mi się, że powinno tak leżeć, żeby po prostu leżało płasko na tym. I wtedy ten plecak jest jakoś tak, nie wiem, bardziej może schowany, że da się bardziej... Także tak wygląda jego głowa. Szczerze mówiąc, na filmie, moim zdaniem, na filmach, które widziałem, wyglądała lepiej niż to, co tutaj jest. To nie jest złe, ale jakoś tak rewelacji nie mam. I uważam, że to wygląda lepiej, ta figurka wygląda lepiej od Cliff Jumpera, moim zdaniem. Głównie też chodzi o kolorystykę, ponieważ tutaj, jako że mamy większość jego części jest albo żółta, albo czarna, to te problemy z proporcjami nam trochę giną i to się jakoś wszystko lepiej zlewa, prawda? Także ja jeszcze chcę sprawdzić, czy mamy coś, żeby podłączyć je do tych standów. Czy to nam wchodzi tu? Tak, czyli tutaj z tyłu w pasie można je podłączyć i zrobić jakieś takie action pose. Ja tego nie będę robił, ponieważ no nie widzę takiej potrzeby. Jakoś tak. Ale wiecie, że można je w jakiejś takiej formie latającej ustawić czy coś takiego. I oczywiście mogą trzymać w dłoni swoje działka, chociaż one są dosyć luźne. Także mamy coś takiego i działka są bardzo podobne do tego, co ma Bumblebee. Masterpiece Bumblebee. Także tak wygląda to. Mają jeszcze to. I to jest nawiązanie do ich działka, które miał Cliff Jumper w pierwszym odcinku. Można tu włożyć baterię i dzięki czemu świecą. Jest tu taki przełącznik, ale niestety u mnie, jak ta bateria jest włożona, to cały czas się świeci. Ja tego nie zauważyłem i troszeczkę ta bateria się już wyczerpała, ale odkręciłem trochę śrubkę, więc po dociśnięciu powinno się znowu zapalić. Zaraz zobaczymy. Albo czy to jest możliwe, że to jest wersja... Nie, to jest wersja... Dobra, więc może spróbuję to po prostu... Spróbuję to może po prostu dokręcić. I zobaczymy, czy nam się zapali. Jest dokręcone. No i teraz w ogóle nam się nie pali, także nie działa to zbyt dobrze. Ale światło jest żółte. Także... No, nie. Nic z tego. Szkoda. Może się po prostu wyczerpało na amen. Ale no, mogą one je trzymać, ale jest to tak duże, że nie mogą, no widzicie teraz wyczepił mi się ten pas i znowu tutaj się trochę skompresowało, więc muszę znowu wczepić i przez to ta farba właśnie się ściera, więc tak wygląda z tym działkiem. Wygląda to, odjadę trochę do tyłu, trochę dziwnie, ja tak raczej nigdy nie będę tego używał w ten sposób. Chciałbym jeszcze sprawdzić, czy taka figurki jak Masterpiece, na przykład Road Rage, czy to uda się... Nie, to jest za duże, także nie wejdzie, więc do takich figurek albo do podobnych trzeba to ustawiać. No więc tak wyglądają one obok siebie. Moim zdaniem teraz te figurki kosztują około 100 zł z wysyłką, 120 zł, także ta cena za nie moim zdaniem jest bardzo dobra. Ja za tą zapłaciłem ponad 2 razy więcej, za to zapłaciłem już około 100 zł,
ale z drugiej strony ja zaprojektowałem głowę i do niej, tą wymienną, którą już parę razy sprzedałem i mi się po prostu zwróciło, więc jakby co jest taka opcja. I zobaczmy, jak wyglądają z innymi, bo też to jest istotne, więc do tego celu odjadę do tyłu. Może je trochę jeszcze przesunę w ten sposób. No i oczywiście Bumblebee. Nawet przy tym obniżonym pasie jest on wyższy od Bumblebee. Ogólnie wydaje się taki trochę bardziej potężny, powiedzmy, więc mi to odpowiada. Moim zdaniem spoko wyglądają obok siebie. No, problemem może jest troszeczkę głowa, ale no, jest ok. Tutaj położymy z tyłu może Toy World Jazza w jego konfiguracji bez skrzydeł, także moim zdaniem fajnie wyglądają. Nawet te dwa bardziej do siebie pasują niż te dwa. Tutaj za clip jumperem muszę położyć Bluestricka. A dlaczego tak jest? Ponieważ Bluestrick i clip jumper w kreskówce mieli ten sam osoba podkładała im głosy, także no oczywiście też innym postaciom, ale to są najbardziej znane. I był to głos, który podkładał głos Shaggy'emu ze Scooby-Doo. Także taka ciekawostka dla Was. Może jeszcze zanim przejdę dalej, zapomniałem o tej małej rzeczy, a to jest jakieś takie działko, które chyba możemy na jego dłoń nałożyć. I ja to może zrobię. Nigdy tego nie robiłem. Sam nie lubię działko dłoni, więc widzicie. I teraz jak chcę, to mi się nie chce otworzyć. Aż na odwrót, jak nie chcę otworzyć, żeby ten to mi się otwiera, a jak chcę otworzyć, to nie mogę. I czy to możemy włożyć jakoś tu? Zobaczmy. Ups. To się nam chyba dobrze trafinie z dłonią. Tak. Także może mieć takie działko dłoń. To już go tak może zostawmy. Dobra, więc to jest jeszcze raz hiccups. No cały czas się wyczepia. Niestety ja nie chcę go też tak mocno wcisnąć, bo ta farba, no nie chcę jej jeszcze bardziej porysować, ale no, jak się go ustawi i się nim za bardzo nie rusza, to stoi. Także może chodźmy dalej. Jakieś figurki to jest Ratchet od TFC. Po prostu jakoś tak uważam, że pasują do siebie. I odjeżdżając może trochę do tyłu jeszcze. I zrobię tu trochę więcej miejsca. Chcę sprawdzić, jak wygląda czerwień, ponieważ z inną kamerą miałem spory problem z kolorem czerwonym, więc może Ratcheta postawię tu, a tu postawię Inferno od Make Toys. No i chyba nie jest tak źle, jak sądziłem, ale ostrości chyba trochę nie miałem. Mam nadzieję, że to nie było przez większość filmu. No, całkiem ciekawe się prezentują. Dalej z minibotów może postawmy Gearsa. Nie, przepraszam, to jest Wind Charger. Także wyglądają skalowo ciekawie obok siebie. Mam jeszcze tego Gearsa od SXX. Więc tak prezentują się razem. Dla mnie istotny jest kolor czerwony i to jest bardzo ładny kolor czerwony. A są też figurki na przykład bardzo fajne z nieładnym kolorem czerwonym, co mi sporo przeszkadza i jedną z takich figurek jest niestety ten Power Glide. Także nie wiem, jak widać to na kamerze, ale te wszystkie mają taki mocny czerwony, a ten Power Glide ma taki, jakby po prostu był wyprany. Ale też go tu postawimy. Też się niedługo pojawi na kanale. I jeżeli chodzi o te proporcje, ja jestem zwolennikiem tego, żeby te figurki nie miały żadnych sztucznych części. I wychodzi taki cliff jumper, ta klatka piersiowa nie jest prawdziwym dachem samochodu, tylko jest sztuczna, a jego prawdziwy dach jest na plecach. I no ja takiego czegoś nie toleruję, więc tamten może wygląda troszeczkę lepiej w trybie robota, ale jako, że jest oszukany na bazie w ogóle projektu, to nie liczę, w ogóle go nie wliczam. Nie jest to według mnie fair porównanie i konkurencja, ponieważ tutaj nie mamy w większości oszukanych części. Tutaj mamy jakiś taki element, który nie jest widoczny w trybie samochodu. Czy to jest sztuczna część? Nie wiem. Dla mnie nie jest to tak do końca super, ale jest to akceptowalne. Po prostu, bo potrafię sobie wyobrazić, że w środku samochodu jest po prostu szyba, która dzieli przód od tyłu, czy coś takiego, więc ma to wiele większe uzasadnienie niż drugi dach samochodu, który jest w środku schowany. Także to sami musicie ocenić. I te proporcje, dla mnie to jest po prostu cena tego, żeby
ta figurka zmieniała się, a nie jakoś podmieniała części czy coś takiego. Także to są figurki od Ace Toys. Ja je lubię. Za pełną cenę, czyli tam 300 zł, niespecjalnie je polecam. Za te 100 zł niecałe, które idą obecnie, jak najbardziej. Moim zdaniem nie będziecie zawiedzieni. I to przez ten materiał, przez ten metal, głównie przez ten ładny, przejrzysty plastik, to wszystko, ten mold, no nie wygląda to źle. Bardziej przypomina te wcześniejsze masterpiece'y, trochę przypomina generację pierwszą z racji że tej części metalowych i dużej ilości przejrzystych szybek. Bo generacja pierwsza, tu macie przykład, no miała, to jest na przykład metalowe, tu mamy przejrzyste szybki i w niektórych tych nowszych wydaniach tego niestety brakuje. A tutaj jest to obecne i mi się tu podoba. Także oczywiście sami musicie ocenić. Mi się wydaje, że ostrzegłem Was przed wszystkim, czego możecie się spodziewać, co może Wam nie pasować. Także dziękuję za obejrzenie tego filmu i zapraszam oczywiście na następne.